Kapitan Enteng! Adto yan tigat-gatang nga noodles, marituyang. Ay, agyamanak maray. Ay, huwag gayam. Adda ka di aramidam inton Sabado? Aglaba ako mamaray. Apay? Adda man ipaaramid ko kan ka. No kayat mo Anya nga iti iparamid mo. Dalusam ko matilikodan ti balay ko, tamulaak man itinateng. Ay kat mabalin lata amaray. No kasta nga raw, doray saan kan amangalay ti meriendam. Siya kaun ti makamu iti kanam. Ay sige maray. Mayatak. Masapsapa ka nga rod nga umayatap numalpas adagaws niya. Wun maray. Arigla daw. Anyat gatanga, maribanang. May sakilo nga asukar, marikwanang. Adto'y tibayad ko. Agyaman ak. Mabitla nga rod tala at tigat gatangam. Marikwanang. Apay? Ay sus, Maray, kasla da maangot ko anak sat Ay, wine. Ay, unayan. Nalipatak mo tayo lutlutuwag ngayon na po Sapay pangaldawan ni Marit huyang daychay. Marikwanang, napauli magkamatay. Ay, kuha maribanang. Antuyin da aso karagat gatangam. Sige tayo nakman kitaan tayo lutlutuwag ngayon na po Amangan no isunjay naksay. Insaganak aminin nga usara, marituyang. Agyamanak marikwanang. Agin anak kapay sa kanto agrugay. Naglawag ayam ti madalusan maray. Wan, ano samatan ay, dadakkel una yan dagitiroot na. Saan nga min nadaldalusan? Nairuwamak matkitday maray. Nasayaat nga ron no kasta. No makaininom ka, at dadanom ijay kusina. Mapan ka lang ijay, Wun maray. Sige, panawan ka pa dito tayo nakisagana ti meriendam. Kan nagluto iti pangaldawam. Ay, Narabyan ka mo't anagawad, tuyang. kasano? Pinag-overtime nakmet ni marikwanang. Ay, nabambanugak ka naggabyaw. Anya? Ay kunakman no agdalus laing taramidam. Day tamot timbagan edi. Ngam edi nakadalo sa kaun, pinaggabyon na kiday. Kahit inted na kadente tangdan mau. Saan pa'y nga raw, inton bigat ka naw. Ay kat kitam tamangan no saan na abayadan ti overtime mau. Bayadan namot siguro. Nakaluto kan iti pangrabyanta, mabisina kaun. Ay kat nakaluto akon Inururay ka laing asumang pa tapno aggidan tamangan. Ala, agidasar ka nga rudan, tagpunlo sa klabi ay. Naimbag abigat mo, maritoyang. Anya ti bagamaray. Lunes ita. Saan ka di nagtulagan ta idi napalabas alawas? Nga aglabata ijay karayan ita. Aywon kayam. Ay napasinsyakan maray. Nalipatak mo tin. Kun sa anak pa'y nga aglaba ita. Nay, apay ngay. Jak mo't lang maigalgal dagiti lupot mi kinibadong kaw. Taging gaita, ay nagsakit ti ramay kaw. Naan ano nga mintaramay mo, Maray? Pinaggabyon nak ni Marie Kwanang. Angam sa nabalay, tadamot itod na tangdan kaw. Kasta? Wun maray. Iso asa anak pa'y amakalaba ita. Okay laang, Maray. Inton maminsan to laang paimbagampay taramay mo. Ay naimbaglangan tayo may ka marituyang. Itad kung titangdan mo nagdalos. Ay agyaman ak Marie Kwanang. Naimbag lang nga adday gatang mikin ni badung ko iti sardinas. At titangdan mo. Duwagas out? Ni, apay, di mo kayat? Apay ngay adwagas utlaeng. Kat no naglawa di impadalos mo, pinaggabyon nakpay.
Sana bale, tapinakan ka, Mare. Kompleto pa iti meriendam. Unay ka meten, Marikwanang. Uray 350 meten. No di mo kaya't yagmaw. No amukla kastula ang tiitangdan mo kanyak. Jakla ko man nakitang tangdan ka. Nagadupay lang amom. Agreklamo ka pay laeng. Di ka katagyaman ta damayat amang tangdan ka. Nan-ano ka, tuyak? Nakunas mo taro pa managawad. Ay nabadaong nagsakit tinakam ko kini Marikwanang. Apay ka, day? Duagasot laang taintad na atangdan ka. Kat nagdagsan ti trabaho ngayon paaramid na. Umdas ayamot dito duagasaut kat nag-overtime ka pa'y. Kunak nga rod anayunan na. Ngam di namit kayat. Ay, ayan tayo chinilas ka. Sa dino ti papanam. Ay, kat mapan ko kasaritan ni Marikwanang Sana nasayati kasta nga aramid na. Saan nun? Baybay amon. Saan mo't lang agpaabak day dyan? Anya di iparamid mo kada kami kinigani, kagawad ko anang. Agkayo kayo man, kwaraw. Awan ngamin pagsungrod kon. Sana balay, tangdanan kayo. Manungay kagawad. Basta dated ko. O anya, mayat ka. Kasaritak pa ni gani no kayat na. Sige. Kasano ka do ti kayo akasapulan niyo aya. Kat, no anya ti kabailan yung awitan, isulatan na. Sige, inak nga rot kita ni ganay. Damagak no kayat na. Sige, kwaraw. I-text mo kanyak, no anya ti ibagana. Apay nga nagtugtugaw ka lang di na ganay. Adumot tunday tinaalata akayaw, Chip. Nayunan tabay iti kasta, dakdakkel mo ti itid ni kagawad ko anang atang danta. Amangan no saan ta mapagkat amin dagita, Chip. Lakit din, agtignay kan. Tapno ado ti mahalata akayaw. Tikunak, saan ta mapagkat amin dagita, Chip. Mabalinta mat asublian no at damabatay. Diyak mo no apay. Ngam kaslam masadutak ang mga wit ka dagita akayaw, Chip. Di mo kaya ti kwarta? Kaya't ko kumaang kasla sa baling amin tagparparik na kanyak. Ala, tumakdar kakit diditan, tapno makaadutan. Nakamerienda ka main, kagawad. Mabalin ka di nga alain main, titangdan may, tagawid ka main. Ay kawan Naimbag tayong palagi piyaw, ganay. At to'y titangdan nyo adwa. Pagkuduan nyo day ta Apay nga day ito'y lang kagawad. Manungay day ta, Chip. Duwagasot lang. Ay, lugit ano kasta? Sapay nagadot ti kinayo ta. No diyo kaya ti duwagasot, isubliyo ta kwarta. Nayunam kumamot kagawad. Kasi ti imbagak, no diyo kaya ti intad kaw, di saan laing, isubliyo day ta kanyak. Nyamot tan. Umanaw ta karutan, Chip. Kunaktumit ngamin kan ka, Chip. Apay nga asak ti pabasulang. Jakmat amo akas di ti aramidin ni kagawad ko anang. Anya nga ita. Nagbambanog talaeng. Sapay nagadayaw tinangalaan ta kadagijay akayaw. Nasakit tinagam ko iti inaramid ni kagawad ko anang kadata. Apay! Anya tinaramid ni Mari kuha ng kadagayaw. Ganay, kwaraw. Da kayo gayam tataba daw. Wain, iti pa'y asursurutin kayaw. Anya nga min tinaramid na kadagayaw aya. Saan na nga intad umno at ang danmay tataba daw? Apangin baga may ganay. Kasanuno idano na kinikagawad ko anang. Ay, nailaw anak mo tin, Chay. Day, tapnoy bagag kada kayo Sinaurmot laeng ni Mari Juanang ni Tuyang kaw. Di na intay di umno at ang dan ni Tuyang ang nagdalos iti likodan ti balay na. Ha? Uy, papada kami nga rod Kituan, iso nga inton sumarunaw. Saan tayaw na makitang dan kin Juana? Para makita Sa dino ti papanam dungaw. Tangdanan nak ni Marikwa ng amang bantay iti tersena na. Sa dino ayat ti papanan na. Adda ka no ilakad na apapeles ijay ilay.
Sana balay, tamay sa nga aldaw laeng. Ay, mapan ka adong. Saan ka paritan? Ay, agyaman nak. Ay, inton ada ited na atangdan ko. Igatang ko adagos iti pangrabyanta. Awan ti parikot iti dayta. Nala, ang sagana ka kapno saan ka maladaw. Dunga. Marikuana! Maray! Umayak man agbayad iti utang may. Day, awan ni Marikwanang, Marituyang, nagpailay. Ah! Si kamo dayta, Maribanang. Katwen, tangdanan nak ni Marikwanang agbantay iti tersena na. Awan lat ang buko. Sigurado akurang matlaang ti itid na atangdan na. Anya nga tano ibagak kini Maribanang tapno ammo naman. Nang kasanungay, noom-nomot ti itid na atangdan na. Di siyak tong tidakos. Ay Marituyang, napauli magkamad. Ken, apay akas ti panangkitam kanyak. Ah! Adda ka din na ibagak, adi mo nagustuhan. Ah! Ay ikwa! Awan maray, adala na lagip ko. Mabit lang nga rod erwar ko ti listahan ti utang yaw, takwintaan ta, maray. Ay na, pasensya kan Maribana nga, no narabya na ka nagawid. Ay, okay lang, Marikwanang. Ado ka ditigim matang itang nga aldaw, Mare. Ay, wen, ado. Binayadan mo ni Marituyang ti utang da. Nasayaan nga ron no kasta. At titangdan mo. Na, apay asa nga gasot lang ngay tiyaw awat mo, Mare. Di mo kayat? Ay, nayunam kumamot nagmalmalam binantayak ti tersenham. Ita, sa nga gasot lang titangdan ko? Sana bali atasan mo tanadagsan tinaramid mo. Nagtugtugaw ka laang mo dito tersena. Na, Ay, narabyan ka man. Dunga. narabyan nga men ni Marikwanang. Ayan nga, ti kaninta ako na magatangam. Ay, awan ginatang ko. Na, apa nga? Sa nga gasot lang matintan ni Marikwanang atangdan ko. Saan nga umanay dayjay? Na, apay nga asa nga gasot lang. Nalakakanulang matinaramid ko. Ay. Nas ka na makasaritak na ita amarikwanan. Ay, saanan, inteng. Bye-bye, amon. Ay, kane, mangrugin titudo. Ay, malambinan ka lang ijarwar, numapan ka pa'y lang, iti ayan na. Ay na! Narbamot kan ti kusinak! Nagpigsa ngamin titudaw kan angin na idirabi eh. Hindi ko arog na sumungad Kasaritak man tatarimaanan na ti kusinak. Kwarog! Dumagas ka mampay ditaw! Nay, narabamot na kusinam kagawad ko anang. Ay, huwag nga rod kwarog. Mabalin ka niya tarimaanan niyo kanigana eh. Sana balay tatangdanan kayo. Ha? Ay, kwa. Pasensyakan kagawad. Nga magpasada kami ita. Ala ka din, akwarog. Ay, awan ngamin paglutwak no sana matarimaan. Pasensyakan. Ngam sigurado adakdakkel ti mapasadaan may. Ngam titangdan mi nga ited mau kagawad. May sama na corn beef, Maray. Dayta ka dilaang ka ba daw? Wen Maray, sagpawan mi man ni tinatang. Ay, mabiit lang. Nan ano ti kusina, Maray? Narba nga ro din rabe eh. Nagbigsa ngamin titudo ka na angin. Ay, wine, nangig ko ti radyaw. At da ka no typhoon, Maray. Ay, amangan no kaya't mo atangdanan ka. Ipatarimaan ko kumaday ta kusina. Ha? Ay, kwa, Maray. Pasensyakan. Ado mo taramidon may kinituyang ka o ijay talon. Naskan niya apitan may dagiti nagbati anatang. Sakbay pumigsa ti angin kanti daw. Ay, pasensyakan amaray. Mangkita ka lang iti sa bale amang trabaho. Ay, sika magayam tinatanawa ka nakabado iti yelo, paribadan. Naa. Ay, aday ta.
kasaritam ni pare Inteng Maray, ang mga no kaya't na atarimaanin ti kusinam. Ah, makitangdan. Ang mga no di na itid matuong no tangdan ko no bilang. Sayang lang ti banog ko no kwa. Nay, pare, di ka ba't nagsasaaw? Ah, Nangig mo ka dating bagak? kwa, saan na mabalin pare? Amumat nga ado ti pakakumikumak. Ha? Imayak la gumatang iti sidaan mi kanibanang. Ay, kaslawan mo't ti mayat a makitangdan kanyak. Bisi damat aminan. Ay na, karma siguro da ito'y kanyakon. Ay, kagawad kwa nang agbalbaliw kan. Saan anasaya at asauram ti padam a tao? Anya ngay ita, awanin ti mayat a makitangdan ken. Ngam sakbay na, kayat mi man nakablaawan da Madam Leonor, Madam Aki, ken Madam Marites di tabi nga itogon. Ken kada kayo aminen apo, anayat adumdungag kadagiti drama mi. Ala sige, didan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng.